Пандемия Султана Чодр будет предпринимателям компенсации для рентунан Илдарханетте. Кинкорот социальный объект Регер Балаган инбастык күнігердері итіне берехтіра. Кытыбе хүлектері педагогтарынан қат жерземске учуто федеральны тосқолтуғынан материалы Екатерина Мосова бәлімнәді. Тілгеседерін сібеккенден Семенмет Сунтар долбардарыгар Сунтардағы ұстар бүлекпет ұлдеттата. Сахаригаре Бионике авиамаршрут субсидиалны. Дойду премьер-министра Михаил Мишустин, регионер Рикерд Ларгар Салгын транспортнан жонута хыбра блатыгар уларты киллерді. Манна Россияға оңғолар техниканан жонута харга дейін 130 ағыз қайысқаны әптілер. Күн бүгін республикаға ағыз авиамаршрут субсидиалынар Манна Уаникені әбен берехтірі. Чепчатинен Росавиацияны кытта сөбілен түхерсивид авиакомпаниялар тоғанар кықсаналар. Сахаригар Манның договар баттамыта дейін Якутия авиакомпания коммерческий директоры Андрей Вин Куров Иднерде. Предпринимателер пандемия кеминяга бизнес-трен ночотун компенсациялы риденер бутуғынан Илдархан Эссе Николаев координационна себет мүнегаратты. Видеоконференция кемигер қазда вопрос кетоголөйіне олортан бейдестері пандемия кемигер тустақ органнар бербекелейлі ақсанлара ағарал бәхіне болар. Оларын мүнегқа өсте сұрақ предпринимателер коронавирус тарғанытын боқсор мерелері тұтус паттырын туғынан ехетінерділер. Онуға Илдархан бизнес әйгетігер келі мерде білонғырға әтейі көтіқті. Предпринимателер саналы Этилерин балаганын 13 күнүгө дээрлик туттарык тактар. Республика Илдархан Эссе Николаев аспыт неделеге өлөңгө үлө бередигинен барахылжыбыт кемигер Сахарин Артиката 2-35 жылга дээри социально экономический өтүнөн сайдытыгар тустак яакка илибаттабыта. Билеген үй студенттин коллегам Павел Никифоров Холбохор Павел Дробо яак искоонун сихили кепсери. Евгений Дробо, Артика, Уонис Руйон, Никита Ханчотут, Бесл Гадери, Бес Хайнсхат, Антрор, Социальная, Экономическая, Уитюнен, Сайен, Нарвияра, Силигас, Тенки, Дерна, Улох, Джах, Бедлер, Диктуп, Суахтах, Бусюр, Дер, Улохан, Блан, Онтон, Бюгун, Мин, Бухатар, Дан, Дже, Вот, Коммунальна, Кахайс, Батен, Уонно, Улох, Тохтур, Аварийна, Дже, Тенки, Хюриту, Хунан, Кепсиерам. Келенгі сылларға Артика районырыттан ұлақ жағы ғырықыныттан, қамнастай ғылы суғыттан, ғанадатын қалқаттан, ордық 16-лырыттан 35-тірге дірі састақ, Эдер Джон Күхен барыты бәлетінер. Қолыбыры Сақасирин Артикатын районығыр тұхынчы 909 сыллаққа, сүйіс түрді нағыз тұхынчы күйіс кейін әлені бар боллағына, 2 тұхынчы сүйірбе сылғы келен бары суға 6-7 тұхынчы 500-7-тірі кейіға тіңнен тұрар. Бұ көхіттен Артикаға нәлені кеттен тақсаты күл күтчата. Ол туаратылан, оны Артикаға жан төттүрік әне олорын кенеттен, саңа стратегия олыққа керер. Олор ұрысловет ұпсарын тұғығар, гражданнары аварийна жеттен көхірі программатынан 2 түгінші сүйірбе 5 сылға дері, ағыз түгінші 230 ағыз кейіне бұ саңа дейінін қатшер сұрып тұрар. Ол инеттен Артика 15 районығар опсая, сүйіз 5 түгіншаттан тақсы квадратный метрі еннәқ аварийна же бұндатыттан жан көхірілдіға. Манна бартыгар туста ойып қаршы көрілдіға. Бөлені тәңі аңдойды самай тымны түйелбетігер олырор жан жиелері толыру қатшыларын тұғығар. Коммунальны қағайсызва инфраструктурата топсырылдыға. Ити сетіме, уматығынан оты берер әгелгі системелер, ехер ұнан қатшы қоту дойдыға саңардыларығар стратегическай ұяқ ұлыған роллақ. Социальный экономический сайды сөнінен артикул ұстарыгар 2-35 сылғы дері же от пуандатын уынын қатшыйыны биоханциялай бездеғадай бұрығыңы дері тахарар сұрық тұрар. Онтан туханылы бұд уыны сатаған қарайыны биохан 5 сылай сәтті дәғадай бұрығыңы дері ұлатынны рехтақтар. Ити сетімігер же пуандатын қолбағыны 9-3 сылай бездеғадай бұрығыңы дері тірердеқтақтар. Онтан тұттар ити ұнан қатшылығы көрдіруді биохан 2 сығалай сәтті дәхеді бірігіңі тіңне ектіғ. Маны тәңе ол жиелерге онна социальны суалталағы бейектерге сүз бірігін ұчуатың ұрор прибордыр тұруқтыра. Бұл әне же от коммунальны қағайсыпатын министерсіпеті бардың контроллуға ұраты болғымтығы ұлыға. Артика оны сұруынығыр 2-35 сылға дері социально-экономическай сайдыдығыр стратегия лоқтомыта ұлақан туғалақ сол, кәлерді сырығы үлі баттамыт ұяқ туғынан салғы беғегі сырдыдығы құт. Павел Итнерин мақтанабын.
Бернин халгыбы Наспыт Суккага Республикага чёрды нағыз кихи коронавируста тамантан сүйбе бире жокуускай гагарида. Бұтуғынан бүгін республикатаға сухол штаб брифингар ихеднердилер. Мирне районугар түет кихи уэхэбілюге үс алданға горнайга нерінгіриге нюрбаға томпоға ханғаласқа онна чурапчыға иккілі кихи гарида. Онтан жаңыға бүлюге таттаға өләңге онна лөхімеға бирді кихи коронавируста бөтебелетінде. Білігін сүрін болғымта уэрега тәрейге урулар. До сих пор нет никакого разрешения на проведение массовых мероприятий. Не с точки зрения того, что там некоторые считают, что можно там 50 человек, можно с соблюдением дистанции как таковых. Нет, массовые мероприятия запрещены. Линейки, которые будут проходить для первоклассников там, где непосредственно напряженные районы, санитарно-эпидемиологическая ситуация, эти линейки будут проводиться с достаточно минимальным количеством детей для того, чтобы с четкой разбивкой по классам. Главы муниципальных образований это знают, директора школ тоже, и, соответственно, значит, будут работать с родительской общественностью для того, чтобы как можно безопаснее провести линейки 1 сентября. Онтон кейін қуырат осколаларығыр балаған ұйын бастығы күнігер дері итіне берехтері. Онтон әлбәқ квартиралық жерлергер балаған ұйын 15 күнігер дері. Бұтығынан бүгін қуырат қағайстуатын эксплуатациялыр сұлыс пахлай айтшыта Аял Егинов етінерді. Күн бүгін келер оттық сезонығыр бәлемін тұғынан ақты тұғыншаттан тақсы әлбәқ квартиралық жеға берілінді. Бұл опсай бұлан чордым рығыныңыр тіңгер. Білігін сайлау салайыр кампаниялар күстікке білімнелілер қочулын әдірге өхетемін растырылы ғытылар. Социальный объекттерге итейіне балаған ең басты күнігер дере толару берек тақтыр. Бұл үргінті тәтемінер болақына бігі график бүтін сетем барын ебіт, онтан үлі тәтемін әттік бара тұрар. Онтан социальный культурный объекттер әтер болақына бігі бүйінгі тұрғынан 95 бірігін детскі саттарға промывқан ғолынна күгінгі бәлімдер, бара сколарға бараларға промывқан ғолынна күгінгі бәлімдер мероприятиян ғолынна білінгі тұрғынан бігі паспорт готовности объекток земейдені оңырға жабыт. Антон, здравоохранение объекта, ригар, хеттун бир брыган объекта, промывка мухулна, кинга белем, культура здравоохранения объекта, ригар, тогумал та брыган объект белем, антон, физическая культура, у нас спорт объекта, объекта, бигун бары, кинга белем тураллар, документы барта берлен турар. Бұсылғы республика 12 қочолынайын ұбаға соттықтан таз чоққа онына ғасқа көхер өқтірі. Бұтығынан бір бұзылысты әверседетеліні бәхінен толыра ұтшу Андрей Тарасенко күттілақ оларыр же коммунальны қағайыстыва мұнығар әтілінде. Көрсіхуге ұра ғытар ұлыстар ғауматығы терді субсидиятын ұлықтауқтор төлліктарыптыра арастағы Убаға суматы көрос қуаты үрдігін әтенділер. Инвестиционный программа чертетінен бұсыл бүтір дері түйет қочолынайы таз чоққа көхер өқтірі, ағыз қочолынайы ғасқа. Бұғылғы республика ғоларығыр отут қартысқаға түхерер онына видеоға ұстар тәрелері тұру рұқтыра мантан ағуғын бұрығына кейін қораққа, қалбыт сүйлбә бұрығына мәңе қаңыласқа, мирнеге, ленскейге онына қаңыласқа сол бұрабылатын кейіне кәтектірі. Білігін сіректі онына қачыстуала қайан солы ден национальный бұрығығы олыққа келдері көлдері үтін үрдетер, етенне солғы тақсар сақылық санын үз аңар түгіл әтшатар сорық тұрар. Білетін әттіққа сол бұрабылатын кейі ұстарава барыта сол фонда тұғар кейлер бойып саңа солы тұтуға, өрмені әңге онына көріуге істейге баранар. Камералық тақ бұд, именно ол камералар болдағына айна неген фиксируйдур камералар болуқтыра, мобильный камералар ден аттаналар. Бұрабыдылысты бірсідәтілін сұлбе әтші бәхінен толыра отчу Михаил Никифоров сылай әтшілақ бөліқ бүгін таттылы ғығыр өлеләті тұй қайыстуатын жарықтынар кәскіл қочу қайыстуалар өлелерін қамнастырын білісті әсейлі келер сюжетка көрің. Тоқтабыл сайылық бұл әме түпті ұнар бұрғытынан ұнақ маңырағар саңатынан нерай мәңірі етінен сәргексен олырыр. Күн ақсын ағыстан тақсалы сәнтінен үйті таттыс пықаға тұттыралылар. Мәстерен өбген болан біліңі тұрғынан бұлан ағығын бұрғына тол бұд. Қағайысты барай бір сүрін қалғата ұшчаттан батшаға дері от келеттерейді. От бары болдар олық Құттымын сылытан барамын бедірін тағын. Оны састақ еғі ғырақан. Олды бұлар тұны құджа бұд. Бұл десятқы маттан нағараға өте. Мұсты тұра әттен түвас десятқы тұра өте. Оны электриктерділерден әтелілерден. Оныттан бұға келем өте. Чөкі оқтың бұл бәкір бұға келер бұл бейхі маны түгас болды. Те ұсыл өтенген бартынан оттыран тұра бұд. Оның бейхіне білім барта бәлем тұр.
Кескеллер окко буланнарын толорон ана атыга ден күнү жылы бул жаһат урумуттар. Манна дагат неттекка улутүрдүн оттоогун хаамыта, илинең арулустартан ордугун брабутасты бестетин сол бияче бәйнен толорочу Михаил Никифоров белетете. Үшүгэ ден бу кайсы болор бәйлерин основной хиддин оттоомун бирине сөмө бирине бригада териненнер. Рах кыты хиддер бар эми оттоогун ялар. Эти үшүгэ анан офсенан улус халалтата теринен уна тыкайстын Этеринен, атын улустаттан ототылас, пат именно бу улус ихигет бәтеттенере бәтін қолавыра итағасындегі кымат өттілерінге онна әрі бәсер атылағар условиятын териәр олар. Итемен хана бір ішігей, онын та олады кыстыққа білімнені қолавыра таттылығығыр бу ототтағынға атын даңы сүйе алын білімнен әңгі қоғана оқтемен білін сыналығын. Бу курдук таттага тыга хайыстыватан жарыктан телтилер кагылгалара турорсулара болгомтонуларыгар маны серге тыгысын сайыннарар саңат осколдор олохка кирилеригер баахынай телилер хайыстылар санаалара этилере инники улага үктел болу деген Михаил Викторович улус көлөтин түмүгөретте. Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидениете таатта. Уан клик портал тыгерин хайыннары ден сервис үлөлөттө букөмөтүнөн касбий диалогтог нигилигин тупсырыга онна сайыннарыга бээтин толкуйдарын багатын этинен сөп этинне бу сервис көмөтүнөн атын жонукытта түмсен араз проекттери олокко килдирер кыктынар бу экономика политика социальный дехайскалары барытын тарыен сөп менеджерге уан клик берестебителлере улууска цифровой портал көлөлөр жонукыт дүйлөрүн туунан ийтинердилер общественный представителлерге биги надо я быт, и никитин бо цифровой платформу OneClick Якутия и генен уле баран тугугар. Санга тегерин моделин олоха киллерерге тугугар активной позициялах джон нарука джубит. Он не бевит аттеттен киннер бейлерин улет тугер, бейлерин из саналарыттан сайдахтарын барар болақтарын бейену көмеге табыт. Саха республика тегер бар улустар, кырын эхелектер, бары бейлері тақсан дәлейхтерін сөп. Биелерин проблемаларын тоқ бар улар ені келеректерін бағыр идеялақ болақтарына якутия.клик ден адрығынан интернетке кейрен, сайтқа кейрен биелерин әтейлерін, оны бағарар проблемаларын үйтіқтіғытын әтейхтерін сөп. Осколаларга үйрек сағалынара уантан тақса хону қалла нуха кадрынан қатчылыға земске үчі тал федеральный тосқол олыққа кейрен бо бір хыты бапуруғы бағарарға көмілі хуяға. Программа сүрін сұрғынан тығырын етеніне күті бөгелектері педагогтарынан қатчығы болар. Земске үчі тал тосқолынан үлелері сылджар үчі талары етеніне кадрынан қатчылы туғынан бейгі корреспондемат білімнәбет материалығыр. Үгіз көліне үтчаты нұчытылығыр ұй бұд Марьяна Семенова білі күнін саңа серге атнас қолаған қайдақ атарияғын өйгір ойылан көрір. Кені земске үшутал тосқол күттілаған, енденгінан алтын чуараны муамы бұғын ұлақан чистай бөйелегін оғылырын күттам, чүгдарыта түйәтіяған. Бұн ене кені сүйбәсетті сыл түрөбіт сұндарыттан қарыз дәсері қалбарай баққа үшталлағдам, опыттақ педагог ұрақ қотылысқам, Бәйістен 11 класс оғылырын өретеген. Муама айыл қата да жонадағаны ағыры үшіге еліктері. Олеген үлем тұғығар олақанны долғы бақпы. Земске үшудал тосқолға күттір бағалақ әлбәқ әтедам кеннерден 19 үшудал сүймерденен күрі чиеске сердерге үтчаты ұхуыған. Тыва республикатыттан Эрика Руслановна Алдан Орионың бастығын өмірдеқ осколатығар үлелері долғыр. 1996 жылға Тыва университетін бітірбіт үрдік категориялақ математика, информатика ұшыталам. Сақасырын істенірі білерім. Айылғатын керете түрі дойдубын санатар ден етер. В настоящее время сегодня нахожусь в городе Алдане. Побывала в школе, познакомилась с директором школы, обсудили план работы. Кейін сертен тейтчі баран үлелер ұшыталар 2 миллионы ұлалар. Логовардах осколаларгар 5 сылдан итагаха суақ итчаты такаяқтақтар. Бысылға 19 педагогтан 12-те тұз қоту барар. 3 миллион финансирование көрілден тұрар, 3 сылдығары. Оқылдық Сахахириттен 4 миллион көрілдіне софинансирование. Бастықтан тұран әлбәқ вакансия көрілдіне математика ұчудалығар. Иккенен химия-биология ұчудалы. Он на английский язык учитывал.
Саңа учуталы эжиген осколатыгар эмие ыты сүрдігер түйерен көрсерге бәлемелелер, толыр қатчылылақ жиеттен квартира қос берерге мектелейлер, онтон осколаға кластар тып күрдік қомылуыттар бістақ өрімен барбыт. Сотыры кеменен агроқайсқалақ күа бұрогын, ауан сәтте күрашан атылыға, уапсая 671 өрінәтчі білі үктелін дабайыға. Бұл бейхе земский учитель программанын математика учутала, туваттан бәйбет бағабыт күтайтыла, онна көрей тылын учуталары надалар. Осқуалар бір сұты қағаларын бағарыға анаммыт бүтінір сиетағы тосқол 3 сыл болжақтауық. Бүкемегер республикаға бейін ұшутал тұсырегер баран үлелен сөп, келнерттен 19-ға ағайық қонуынан ұруақтары ұйтан барияқтарам. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Мария Полонова, Руслан Павлов, Эчеген Алдан Чекускай. Усалдан лугун өркен оғой бей үрәқтәхінін кейінен педагогтары сайын ұстата дистанционной күрухоқтары ұйтан тұста үлелерін толыры олар олар. Сайын ұстата республика расул ұстырыттан әтті үстеке оғы құрыттаран 12 күрухоққа интернет хетеменнен өт жарықтанна. Адырджағы иддағы күрухоқтар қайдығы бараларын тұғынан Ольга Шепелева кәпсер. Әбі үйрәқтәхін кені өрі ұғай мақсаңатнан туалар бәйті чумпуран ихиен тұрар. Арай бір кәм қос-қос айы соғытықты жан саңырара ихілдер. Бұ сәтті педагог күрухоқтырын интернет системнің кәпсі үйрәті сылжалылар. Лампағатын нағашығы тұрғыр ақытын, арай тәйкке лүбой лампа барар мұманда. Манна раз улсартын оны ұспыт нәхелектеріттен сайын ұстаты сәтті хүсчек оғы сұрыттаран. Интеллектуалны радуға, литературны гастинай, авиа, ракета моделирование, театральны кружок, видеотворчество, ювелирны жылы дена аттақ күрхоқтарға жарықтанылар. Джекуска көрітулақтағы сайына Кардашевская иеті өйі сананы сайынарға тухалақ интеллектуалны радуға күрхоғы ұян берен, отут түрден мүнете ұстата бұкүрдік педагогықты үлелер. Загадки и ребусы. И я познакомилась с разными ребятами с улусами. Оғылар бір сәмесі білен жарықтанар күрхоқтары ракета, самолет, планер, катер күрдік макеттері бәйлерін ілейлерінен тұтан қабан ұғырылырын тұқтағырда үрдер олылыр. 2019-19 сылларғы ракета моделін спордығар республикаға икеті бастабыттарын кен тұтта кепсілілер. Республика сылай күрақтығы болар еті. Бұл пандемия болып бата. Оғылар қомайылар. Сылай күрақтығы болар оғылардың суықтығылар бит. Білеген күрдік күрмаланды оның үксін батсабынан задания кітабын. Оны оғыраман оғылар бәлер батсабы бидео ұстан баранды отчок өті кітаптар. Тамы дистанционны ден ұратыла қылыбыра ғарақаттардақты еқіп. Зумынан, батсабынан, қайдақ кәлерінен үлеге олар олар. Себәспет, онтан вайфайдақ ұлықтарына үчігей, онтан ұрықтарға арғы ерқаттары көрсілдір ұрық. Етейдер емінетті, неген таққар оғылыр. Білерін күрдік қалғаттан тәрелігі түріқтен саңа немата үчігейді мәлтіқтар өттірдіғ. Соғынағар бұ күрдік өрені сайды еме бір көріңі боллаға. Ольга Шепелева, Сақа телевидениеті, Усалдан. Әлі Батур спортивный комплекс хоккейдір онына қанқылыр кордын саңардалылар білеген күтігітінан қалың тастары тұруаралыра онына мұғы күталлара қалбыд. Саңы кәлбет материалар ұрып күтін ағар ордық бөғілер онына 100 метрінан намығақ ден тұстақ өлеттір. Мелетілдер, манытенге саңа мұз күтар, арсияғын қолды бұт техникан атлас бұттар, бұ барта спорт норма жизнеден федеральный тұсқол тәрчетінен ұлылы бұт. Қанқылыр сезону балағаны егер арьерға мұланылар. Білім бұланы барталы бұтын тұрыр таты бұт, аны системе бұтын продуф қалан барам бұт, қаладинник бұтын қол бұл бұт, онтан заліп қалан барам үстой қолала бұтын тұрырық тақ бұт, тастар бұтын үстой қаян барам. Саман сайын бастың кергілі Сибекке, ұрыққы кәмінергі тәттің нәтәққа білігін Сибеккенен семәмметтелгі ордық әлбәқ құрдық. Сұнтаж жерекен Сибеккелі адалбардарын Мария Кабилянова білгендерер. Меқа бұ жерекен бүкеті қораттан ағылбатылар. Маны меқа сұнтар маны далбар қотына Лена Гуринова бәлі ғоңырды. Лилия сақалыты сабданы.
Сахасырин кылга сайныгар сарданы себекке керетин агаяк күн күндүлүр. Маныха Лена Гуринова Урбани Далбархотун арасыринен сылжан эгелге үйнайыны үйеретен, телгехетигер Лилия себеккене олордорга ханаммыт. Ол керете, үйес сылыгар саңа себеккеледі. Үйеретен базе аска ден олордоре биттен мен оны тоқтамын. Оны биде үйеретен бараман оны тоқтамын, оны олордомын, ағалан олорду бұдым. Бир хыл ағалан олорду бұн, луковицата хенде мәні кыстырыра, икки сыйгар бұлырын хебеккелер онна, онтан бұйыл бұ Надежда Файрушина чугас жана таптан себекке надиден аттылар. Кырчыга да кинин телгехетеге кирбетере ырайга келлим дуо дегенлер. Олоннук себекке араа эйгин тулалаан алыптаах дойдуга ылжыттадар. Мен бүт телгехе бер турдун икки ара себекке араа олорун турар. Арасадын февральдан сакалыбын, аны мен арасадын боллагана икки долордун февральдык олордун, аны начале май мелордун икки түгөн. Очоганы биле өлпү себекке оннугар атын хекин оттокуна моннук дакка брахекин бара турар. Себекке кутта кыргыттар огурочуттарга сүбелере маннык. Хамы чугай туак азотный газер да, эти курсы хага. Курсы хага курязник, вот эти дигинен улахан культура, улахан туак. Бәті тұс бәте мала, қанды бар даже бігеге бәтті, ең өстіқін астымақын бәтті, бұқырдық. Хебекке өресті астымақ өлін, әбәкініне бір, два, один раз, двендел ақтағын, әгірі қолы ақтағын, әт ұйбұт ұғынан ақтағын, қолы бұра. Ет ұйяғын бәттін, біз әрдісімесі, оны түкін құтан, оны мүкіт үйнәе құтаған. Себеккеннен Сүмәмбет керейге ылжыттадым. Болып тағы дойдуға сылжымын, әйеға қырадық таболылар, себеккелі ақ қырғыттары кепсәдім. Марика Брянт, Скулан Чеслав Борисов, Сағат Левенте, Сунтар. Бүгінгі ғоным мөтетін не қанығы сәфирге, көрсе қадері.